Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv 31. Morseq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq iqbax. Bawrtsanq sanqbof deuvma 20-anr nae 21-anr keuvni anr-eu garkawv mae. Irsaqleqlav tsawrhaq bawrtsanq-anr 40 khof can-awr, Kaqnaq mirtsaq-euq dawqpae larkeuv ngae, khoergar ircuf maqjav-eu mirnae, aqyawfmaf dawqghof dovdov-aer Morseq-anr daeq-eu mae. Khoerngae, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr, nawq-euq gawqyoeq baf-awr, tsawrhaq baqmaf-anr logur-euq maeqshi bi uiqlar-awq. Yawqghaq navluf ircuf yadawr ni, logur-anr ircuf dovle-awq laer dawq bif-awq. Morseq hawr-eu Aqloq tsawrhaq dawqtawvluf-anr logur-euq dawqpae bi uiqlar-awr nae, Morseq nuima paer-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu tsawrhaq-or, nawmaf-euq gharduq ngar logur heu-anr ircuf yabi dovle-eu la lor laer aer-awr, gawqyoeq nae logur-anr nyiq laf nyiq ghae ngae, logur-anr nae ircuf ghawqmyani yoerdov lef-euq mae. Aerkhawf, Morseq Miqyaer nae aer-euq taf-aer mr dzaeq-eu gar Miqyaer nuima maqtsaq-eu mirnae, sarjax dzaqtaq-euq Kaqnaq mirtsaq-anr maqya urler-aq. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqghof dovdov-aer aer-eu, Ngamaf-anr heugar ircuf hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr maqjav-eu khar shuif dae mirkhanq-anr aqjeq ghae-eu sheuqlaf-eu le. Irjirtuv mirkhanq-anr ghof-ir mawflar-euq mir-a. Khoerngae, Miqyaer nuima paerlar-awr, dofzawr khav-eu bi tov-euq nar-aq shir-eu arlawr tiqjeq bidov lar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi tov saef-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq aer-eu, Ngamaf ngaeqlaeq tmrlaeq-eu mir-a. Iqbax sharpyaeq ma. Arlawr heudeuq bi byov-ir ni guiqlanq shardan naeqlaf-awq. Morseq ghawqshaq gaq-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer aer-eu, Guiqshuir arlawr mawrkawr taev-awr, khawrzeur-anr lanr-awr, mawrnya ni khanqtur taq-awq. Arlawr mawrkawr-anr khar haw-euq ghaq maqya shir-ar. Miqyaer aer-eu lof-aer, Morseq guiqshuir arlawr mawrkawr taev-awr, khawrzeur-anr lanr taq-euq mae. Arlawr nae bi tov-euq tsawrhaq khanqtur taq-euq arlawr mawrkawr-anr haw-euq ghaq maqya shir-a. Dzawgeuf-eu jeq, zawr sheuqghae nya-eu Morseq, Miqyaer-euq dawq taf-aer dzeur-euq mirnae, Miqyaer dar-eu gar yadaq-euq mae. Aqdui iqbax nargawr taqler ni Sanqpaq Yeqsur-anr yahaw-eu mae. Bawrtsanq sanqbof deuvma 20 deuvzaq 12 aer-eu, Nawr ngaq-anr maqjan-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq myavkhaer ngaq-anr yawzeu maqbaw-euq mirnae, ngar tsawrhaq heudeuq-anr bif-eu mirkhanq-eu lafkhoer, nawqnae aqyawfmaf-anr maqpar bisheuq urlef ma.